Si Akashvani Itanagar pukuma. So pol ga alo chumum nane iji urum ga kene baji reme tanwerem alam surunga nyishi aum aram mulunji reme tange ta tacho ba surunga nyishi puyam tapa chore jeb jiren shi nerma akom repu babla. Shilo gol ke lala hi ke la LPG gas cylinder piket lo chimre enyi murko go kom yadu ko ba sorkar he muji puknama hem la mempa do. Okso ke so pol ga alo chem nyugola lui pipini nano ho rei ga cabinet gid he keba dobam ga gri ke la agom aham jape ke mis nyap kumba. Oksok tayo lo Pradhan Mantri Ujjwala Yojana sim dobe mo gri ke la gas cylinder piken lo chimri enyi murko go kom yade be mujita gri ke la so kedum la chimri epe murko go gas piken lo kom yade ko be muj pukuna ma hem la rei bol ka information oko broadcasting minister Dharma Anurag Singh Thakur japa jip kuma hem la mempa ta do. Oke sigam be muj kunam si Raksha Bandhan ge alo lo amin jinam be muj pukuna ba hem la Arunachal Pradesh state ge Chief Minister nam Pema Khandu ye Prime Minister nam Narendra Modi ne alba me sak kuna hem la pangnam agom hem jab gri ke la so moga ni uru point chumum gola ang koror iming ni gede ne unnoti hem pam duku ba muj kunam sim alba meta sakta dukuna hem la Narendra Khandu ye Prime Minister ne jap yang amagom hem japta pukuna hem la mempa ta do. Chandrayaan 3 ne pol tolo jarcha monam ga leke lo resolution ko mor ga pol alhor riyu ga cabinet gid ha adopt molen nyap kuma hem la mempa do. Oke alba chelem palen la rig kuna scientist gid ne alba kum juji nyade kuba sok resolution hem molen nyap kuma hem la mempa ta do. Shilo ga Raksha Bandhan alo ham nyige de ne hingking kapak alba nyirmen some nyala manamo ge kuka ham la Prime Minister Narendra Modi ye kumlik jolik jip kuma ham la mempa do. Okso ke festival lo ke Bharat ge culture ham si ge ge nadu kuba rigri ke la nyiche nyi temele ge si go ge go ham sikeng ge pak alba si ge ge moya daba rigri ke la aya apa misi dukuba rirkuna hem la Prime Minister japta pukuda ba hem to. Oksok tayo lo state ge nyi gede ne Raksha Bandhan hem hengking kapak alaba nyirmen some nyala manamo ge kuka hem la Arunachal Pradesh state ge Governor KT Parnaik ye kumlik jolik jita pukuna ba hem la mempa ta do. Ok sok festival lo ke lala hi ke la nyi nyi hem alaba aya apa misi nane hem la ulung go ba sibam gebam modo kuba rige kunupe mer sak kuna hem la governor ga jablik agom lo japta pukuna ba hem la mempa ta do. Nul sini shi pushima Akashvani Itanagar pukum lo ke tal do nya do. Alene nampom hem mutu jidu kuba rige kunam lega be so Jang Bagang nampom lo mor ge pol alho Seva Aapki Diwar program hem rik ko ke lo Arunachal Pradesh state ge Governor KT Parnaik ye repa dakpa ming pukuna ba. So hajar aken iri gola pini nyi gidi he unnoti hem panya pukuna ba hem le mempa do. Oke Prime Minister nam Narendra Modi ge Vibrant Village program lo ke lala hik la ado ado nampom te lo development hem alaba rilen daglen jidu kuba Prime Minister Narendra Modi ge remen re jinam agom amili hem Governor japa mempa jila reta dukula so ke remen re pe ge ke lo alba repa dakpa ming nyat ku ka hem la japta pukuna be hem to. Oke state la reye sorkar bunyi ge scheme walen jinam gud sim nyi gud ge lega ba alba regimen je tu ka hem la official si gud ne Governor japta ge grik la nungonam po mon nan yuku yera gud hem horgo jita pukuna be hem la mempa ta do. Oke cancer H la TB H ge leke lo la alman tidik dudik ne yara hem dog dik kok lo medik agong hem governor degree ke la so local leader gede ne la home ge an ab gede ne so ke alman tidik dudik ke kune yara sim dog dik moma doku be retirement tor genya tuka hem la japta pukune be hem to. Oke ke lo kela dola ge pele lo sicha dene nyipaya pa gudkha alba rilen taglen gala dukun hangri ke la kela dola rig nana yara hem la training center hem molen jid kuba rid kuna hem la japta pukuna ba hem to. Arunachal Pradesh ge Department of Agriculture ye alo lunyi ge lega ba state level millet mela 2023 hem mor ge pol alho Itanagar ge DK Convention Hall lo hiribe gap kumba. Okso ke alo lunyi legabe state level millet mela 2023 hem Arunachal Pradesh state ge agriculture minister Tage Taki moko jip kumba hem mempa do. Oke ADO cum nodal officer Narme Riakjik duso ke agoma japken la red kula United Nation he 2023 unyi sim International Year for Millet ba declare jip kumba sok lega ba state lo tem sim alba molem bulen gadku ba state sorkar he action plan hem unyi bupu go ba rigpa ga gap kumba hem la japa pukuna ba hem to. Ok sok state level millet mela si sok action plan ara lo ata dukuna hem la bu japa tap kumba. Ok sok alo lunyu goba event hem rikko ko lo chimri ang duria goba nunga nampo mona nyi gid he repa dakpa nyakrem hem la mempa ta to ke surunga Nyishi puye hebo.